Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kalimantan Selatan pada kamarian Jumat 1 Mei 2020 merilis bila jumlah kasus virus corona di Kalimantan Selatan wayah ini mencapai 179 pasien. Sehari sebelumnya, jumlah pasien positif virus corona hanya 170 pasien. Tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kalimantan Selatan pada kamarian Jumat 1 Mei 2020 merilis bila jumlah kasus virus corona di Kalimantan Selatan mencapai 179 pasien. Sehari sebelumnya, jumlah pasien positif virus corona hanya 170 pasien. Juru bicara tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kalimantan Selatan, Muhammad Muslim, wayah jumpa media menyatakan, sembilan pasien positif baru ini merupakan hasil tracking di Kabupaten Tanah Laut, nang wayahini telah menjalani karantina khusus. Sedangkan jumlah pasien dalam perawatan di rumah sakit rujukan sebanyak 145 orang, nang dinyatakan sembuh 24 orang, wan meninggal 10 orang. Kepala Dinas Kesehatan ini pun menjelaskan, bila ada penambahan pasien sembuh berumur 48 tahun dari Tanah Laut nang selawas ini mengisolasi mandiri. Selanjutnya, jumlah pasien dalam pengawasan ada sebanyak 23 orang, bertambah 4 PDP baru dari sebelumnya 19 orang nang dirawat di RSUD Ulin wan RSUD Ratu Zaleha. Sementara untuk orang dalam pemantauan sebanyak 1.234 orang, berkurang 36 orang dari sebelumnya 1.270 orang. Saat ini tercatat orang dalam pemantauan sebanyak 1.234. Ada pengurangan jika dibandingkan dengan hari kemarin, 36 ODP. Kemudian PDP atau pasien dalam pengawasan sebanyak 23 pasien. Ada penambahan dari hari kemarin dari 19 menjadi 23. Penambahan ini terdiri dari PDP yang dirawat di Rumah Sakit Umum Ulin sebanyak dua, yang berasal dari Banjarmasin dan Banjarbaru, kemudian dua di Rumah Sakit Ratu Zaleha.